Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. In this lesson, I will read and translate poem Lesson 5 The Dawn's Awake. Subh jaag uthi. Students, first we should study about the poet. Otto Leland Bohannon, poet and composer, was born in around 1895 in Washington DC and educated in the public schools in Washington. ऑटो लेलैंड बोहनन एक शायर थे और कंपोज़र थे जो कि 1895 में पैदा हुए वॉशिंगटन डीसी में। उन्होंने तालीम हासिल की वॉशिंगटन के पब्लिक स्कूल में। ही इज़ ग्रेजुएट ऑफ हार्वर्ड यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ लिबरल आर्ट्स वॉशिंगटन डीसी। उन्होंने ग्रेजुएशन हासिल की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ लिबरल आर्ट्स से, जो कि वॉशिंगटन डीसी में ही वाक़या है। एंड डिड स्पेशल वर्क इन इंग्लिश एंड द कैथोलिक यूनिवर्सिटी इन दैट सिटी। और उन्होंने ख़ास काम किया अंग्रेज़ी ज़ुबान के लिए कैथोलिक यूनिवर्सिटी में, जो कि इसी शहर में वाक़या है। स्टूडेंट्स, देन कम टू मेन आइडिया। द डॉन्स अवेक, सुबह जाग उठी। द मेन आइडिया और थीम ऑफ द पोएम इज़ दैट this poem makes us feel as a group of people are waiting for sun to rise. Dawns awake magically describe the sun, how it has raised. When we read this poem, we will feel like a lot's meaning. We will feel like a lot's meaning hiding in the poem. Students, in this poem, figures of speech are used like metaphor, simile, personification, etc. Metaphor. A metaphor is a figurative device in which one thing is compared to another unlike thing. दो मुख्तलिफ चीज़ों का क्वालिटी के लिहाज से कंपैरिजन किया जाता है, डायरेक्टली कंपैरिजन। A metaphor directly compares the two things, saying that one thing is the other. This makes इट डिफरेंट फ्रॉम अ सिमिली, जो इसे सिमिली से डिफरेंट करता है। सिमिली यूजेस लाइक और एज टू कंपेयर। सिमिली में यूज़ होते हैं लाइक और एज टू कंपेयर फॉर कंपैरिजन, बट अ मेटाफर सेज दैट वन थिंग इज़ द अदर। कीप इन माइंड, सिमिली यूजेस लाइक और एज टू कंपेयर, बट अ मेटाफर सेज दैट वन थिंग is the other. For example, that child is a bear when he is sleepy. An actual child is not bear. The dancer was a graceful eagle taking flight. Dancer in real was not a graceful eagle. This pie is heaven. You are my sunshine. The book was an addiction. I couldn't put it down. Let's start to read the poem. The dawn's awake. सुबह जाग उठी. A flash of smoldering flame and fire. एक आहिस्ता जलती हुई रोशनी का शोला और आग. Ignites the east, जो कि मशरिक़ को रोशन करता है, मुनव्वर करता है. Then higher, फिर बुलंदतर और बुलंदतर हो जाता है. क्या चीज़? सूरज. Over all the sky, so grey, forlorn. तमाम आसमान पर जो सुरमई रंग का अकेला था. The torch of gold is born. सुनहरी रोशनी की टार्च रोशन हुई. The dawn's awake. The dawn of 1,000 dreams and thrills. एक सुबह जो हज़ारों ख्वाबों और जोश जज्बे की है. Thrills, जोश जज्बा. And music singing in the hills. और पहाड़ों पर गाती मौसीकी. एंड a paean of eternal spring. एक लाजवाल बहार की खुशी का गीत. इटर्नल हमेशगी, लाजवाल. वॉइसेस द न्यू अवेकनिंग, आवाज़ें देता है नई सुबह को. द डॉन्स अवेक, सुबह जाग उठी. विस्पर्स ऑफ पेंट अप हारमोनीज. विस्पर सरगोशियाँ, हारमोनीज हमाहंगी. सरगोशियाँ नाकाबिल बयान कैफियत की हमाहंगी में. विद द मिंगल्ड फ्रेगरेंस ऑफ द ट्रीज़, दरख्तों की खुशबुएँ आपस में मिलती हैं.
फैंट स्नैचेस ऑफ हाफ फॉरगॉटन सॉन्ग, निढाल झपट आधे भूले गीत की, फॉर हाफ फॉरगॉटन आधा भूलना। फादर्स, फादर्स से मुराद लेंगे बुज़ुर्ग, आबा व अजदाद, टॉन एंड नम। फादर्स आबा व अजदाद थक चुके हैं और बेहिस हो चुके हैं, किस चीज़ से? स्ट्रगलिंग से, जद्दोजहद से। द बून ऑफ लाइट वी क्रेव्ड, अवेटेड लॉन्ग, रोशनी का तोहफ़ा जिसकी हमने इल्तिजा की थी और तवील इंतज़ार किया था। हैज़ कम, आ गई है, आ गई है। I have already told you that when we read this poem, we will feel like a lot's meaning hiding in the poem. Words meaning: forlorn, उदास, paean, खुशी का गीत, smoldering, सुलगना, dawn, सुबह, ignites, मुनव्वर करना, रोशन करना, फ्रेगरेंस, खुशबू, बॉर्न, नए ख़यालात का जन्म लेना, पेंटअप, छुपे हुए जज्बात, इटर्नल, दायमी या हमेशगी, बून, आसान करने वाला, मिंगल्ड, मिल जाना, नम, बेहिस, फॉरलॉर्न, pitifully, sad and abandoned are lonely, unlikely to succeed, come true, etc. Paean, a song of praise or triumph. Smoldering, to burn slowly without a flame. Dawn, the time of day when light first appears. Ignites, to start to burn, to make something start to burn. Fragrance, a pleasant smell. Born, fragrance means खुशबू. Born, start of an idea or feeling. Pent up, a feeling that cannot be expressed or released. Eternal, happening often and seeming, never to stop without an end, existing or continuing forever. Boon, something that is very helpful and makes life easier for you. Mingled, to combine or make one thing combine with another. Numb, unable to feel, think or react in the normal way. Read the lesson, read this poem with correct pronunciation and learn it, and learn the vocabulary. Stay safe at home. God bless you.